Assalamualaikum Minangkabau. Biar di kampung, biar di rantau, biar di darik, walau di pulau jo salam saja ambo maimbau. Minta ampun ambo bagi Allah, meminta maaf ambo kanamba samu. Kok sasek ambo menyambah pilih hukum bandian lakato. Nantaraso jo nama raso taradok dek kami anak kamanakan atau dek hambo segala pengulu generasi muda orang namukan. Iyo juo pito talamu mak ko aye marandam kulit lapuk la daging jo pengubah mumuk la tarehna di dalam bulan kok damam matuari kok sakit kamano bintang minta tawa bailau ratok dalam kalam kok besiang tentu dete tumbuh barago tentu dete rupo tentang nama rasonyo kok raso lai bermain ataupun budi lai tinggi tadorong lah patui balik surui telonsong cubola sentak teluncu elok lah dielo sabalun Allah namarangguikan nan pangkabalau lu penyakit dek mental penjilik pambik muko minang batuka je munafik jahiliah modern ketobuya unsur kepentingan terlebih hebana nan maha bapa murah nan batuahnya percaya sumpah sati dipercayai kirameknya parumek. Beliau ko mengaku kadang orang hebat, pakar adat, pakar sejarah, ahli tambo jo riwayat, bahkan beliau pemangku adat kadang. Ruponyo dun sana galasako nan turun temurun galasang sako nan pakai memakai itu hanya permainan politik dek beliau-beliau kita. Hilang kabau dek ranggu balo abi wakatu dek gilu azan arang abi basi binaso tukang apa juo maidokkan kadang kabar dari Subarang kabar saya agaknya harimau gadang pauni rimbo kita dahulu kini menjadi pauni rimbo rayu orang alun sepakan antaronyo nyoma lajang tali pilakui tajarek dijarek kacating takabek kaki keduanya haram kalape kata orang mungkin kamu dalam karando na'udzubillahi min zalik abah balai lata dorong rasanya baragi apu nambarokkan dulu di pajina harimau gadang ko disanjung dimuliakan balang nanti go di pelimo diagi kandak dipenuhi tintanya diambung jogala kegadangan disarahkan rimbo ke beliau tanah ulayat diuntukkan pula dipuja bagaikan dewa dipuji bagaikan rajo iyo juga kata Tuhan wa makaru wa makarallah kalian berencana nan Allahnya berencana lohnya sapandai-pandai basile gak sekali kabuluh iyo sasantiang-santiang membungkui nambusuk ke babaun juga labului pendeka namanya tu lampu petahunan mama merenung lah balik hasibu anfusakum qabla an tuhasabu hisab lah dirimu sebelum engkau dihisab apa kini nan kadatang dak sumbarang basorongkan sesalu tu do tilik juolah mungkin jo patui lelo jo roman takah jo kerena cagak jo cogok dan lain-lain kok jaso nang kadisabui apa kurangnya jaso Muhammad Yamin Agus Salim Sultan Syahrir Hatta dan lain-lain mengadak bambung tinggi-tinggi karena beliau tu inyo berjuang karena Allah murni perjuangan itu mangko bagala pahlawan hanya pahala di sisi Allah. Ini dah arok itu. Mohon maaf mak. Hanya renungan. Mewakili anak kemenakan Datuk Perpatian Sabatang dan Datuk Ketemanggungan Seminangkabau. Nan mungkin arwah orang nombor 2 ko maratok kini mencalik kelakuan, mencalik tragedi peristiwa yang terjadi di ranah Minang dan kita cinta. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.